pa kampeni anaonjeza zinthu zabwino: fetereza, shuga, mafuta ochipa. Anapitiriza kunena kuti akapanda kukwanitsa malonjezo adzapanga resign 2 years. Lero waona kuti chisankho chayandikira, akunena kuti Amalawi tipirire 5 years amaphulitsa mafinya, amaongola mafupa amako. 2022 Chakwera anapanga deal ya fetereza ku Dubai. SN Hankaka anazemba ndi kutenga $1 million. Zitaululika, Chakwera anakwiya ndi kumuchotsa unduna. Ambiri mwakhala mukudabwa, Hankaka former secretary general anachotsedwa unduna chifukwa chani? Nkhani yake inali imeneyi: Chakwera amapanga deal ya chinyengo ku Dubai, amafuna kugula fetereza. SN Hankaka atadziwa, anapita kwa mwenye ndi kutenga $1 million. Ndalama imeneyi anapenga nayo, amafuna segula banki. Chakwera atazindikira kuti amuyenda pasi, anamuchotsa unduna SN Hankaka. Vitumbiko Mumba akuthandiza Chakwera kuba ndalama ndi kumakasunga kunja.